Assalamualaikum guys kepada pejuang-pejuang Tega 4B di luar sana. So hari ni saya nak kongsikan sedikit tentang perjalanan saya dengan kereta kesayangan ni. So kereta ni previously kita dah dapat 700 wheel horsepower. Jadi kita nak try target untuk something yang lebih, somewhere in the range of 800 ke 850 horsepower. So abang akan share lah semua details and apa yang saya buat dekat kereta ni, so that korang boleh dapat sedikit sebanyak ilham untuk buat dekat kereta korang juga. Okay guys, so ramai yang pasang meter sebab dia nak nampak kereta dia cantik. Tapi personally untuk saya, actually meter-meter ni semua dia serve function yang tersendiri lah. So saya akan explain kenapa saya pasang-pasang meter ni semua and apa function dia. So kita pergi kepada yang pertama, yang ni is exhaust gas temperature. Kita pasang benda ni dekat exhaust bawah lah, saya akan tunjukkan kejap lagi. And dekat depan tu kita ada exhaust gas temperature punya sensor. Okay, yang kedua ni adalah oil temperature. So oil temperature ni actually bukan oil temperature, sebab sensor dia kita pasang dekat fuel tank. Sebab kita nak monitor kita punya fuel temperature kita ni dah overheat ataupun tak. Sebab kita dah pakai dua fuel pump. Satu kita ada sender unit Wabro 500 LPH. And yang kedua kita ada fuel pump dekat dalam main tank kita. Kita panggil lift pump. Yang tu is AEM 340 lah. So dua-dua fuel pump ni dia sangat kuat tarik elektrik and produce sangat banyak haba lah. Jadi kita nak kena keep in check kita punya petrol temperature. Saya akan tunjukkan kat mana location dia. Basically inilah kita punya fuel temperature sensor. Kita pasang dekat surge tank so that kita boleh tahulah berapa suhu minyak yang ada dekat dalam tank kita. And kita pun ada fuel cooler. Saya akan tunjukkan kat mana kita punya fuel cooler. Okay, inilah kita punya fuel cooler. So fuel cooler kita duduk dekat bawah under tray. Reason being is that kita tak nak kalau accident dia akan terus meletup. So kita letak dekat tempat yang agak selamat, which is dekat bawah kita punya bonnet belakang lah. And kipas ni, kipas yang ada dekat fuel cooler ni dia run 24/7. Maksudnya kalau kata kita on kunci je, dia akan terus hidup lah. Jadi kipas ni akan bantu untuk maintainkan kita punya fuel temperature supaya tak panas. Okay, yang ketiga kita ada fuel press. So actually fuel press ni dia akan display kita punya petrol, okay, fuel pressure sama dengan meter yang dekat sini. Okay, yang bawah sekali ni pun is fuel press juga. Korang boleh tengok. Jadi kalau kata in normal driving condition, yang bawah sini dengan yang sini akan display benda yang sama. Tapi kalau kata kita masuk mode methanol, okay, so ni switch untuk kita turn on kita punya methanol lah. If kita on methanol, gauge yang ni akan ambil reading daripada kita punya sensor dekat methanol pump. So basically kalau kata kita on methanol, gauge dekat sini akan tunjuk methanol pressure, tapi gauge yang dekat sini akan masih tunjukkan fuel pressure daripada kita punya fuel line lah. So actually meter kat sini ni kita ada buat special wiring, dia boleh baca daripada dua sensor gunakan relay lah. So kita ada pin 87 dengan 87A dekat relay tu. So kita boleh masukkan dua sensor untuk dapatkan satu meter ni baca salah satu, depends on switching punya sistem. Okay, so saya akan tunjukkan dekat mana kita pasang sensor methanol. Jadi ini adalah kita punya methanol controller. So ini adalah stage 4 daripada Snow Performance. Dia tak sama macam controller-controller lain sebab dia ada 3D map untuk kita set based on RPM and kita punya boost pressure. Saya akan tunjuk kejap lagi macam mana kita set kita punya controller ni. Dekat sini kita ada methanol pump. So methanol pump ni pun kita dah tak boleh pakai dah sebab yang ni flow dia agak kecil, Aquatech pump.
kita akan tukar kepada Aquatech pump yang lain. Actually semua methanol system pakai Aquatech pump yang sama, cuma dia tukar stiker dekat sini lah. And then tadi saya cakap saya nak tunjukkan kat mana kita pasang kita punya methanol sensor kan. So methanol pressure sensor kita ada dekat. So ini adalah kita punya methanol pressure sensor. Yang ni nanti kita akan cucuk kat sini lah. So kita akan cucuk dekat sini. Jadi actually sensor ni dia serve two purpose. Satu untuk kita monitoring, and satu lagi is untuk activate kita punya secondary map. Sebab kereta ni kita tune dengan dua mapping. Satu is normal RAW95, satu lagi is dengan methanol lah. Jadi bila kita nak on methanol tu, usually ramai orang pakai switch, but then kita on switch tu just untuk trigger methanol punya ECU dekat sini. Tapi map switching mechanism dia adalah bila methanol pressure dah cecah 20 psi, baru dia akan tukar kepada second map. So kita save lah. Tak adalah nanti methanol tak masuk tapi dia dah masuk map methanol kan, ignition timing tinggi, so terus meletup enjin. Ok, so yang ni adalah software untuk kita punya methanol injection. So kita nampak tak dekat sini, kita ada column untuk RPM. So sini 1000 RPM, and dekat sini is 8000 RPM lah. Jadi kalau kata kita pakai controller yang biasa stage 2 atau stage 3, normally inilah apa yang akan jadi. So dekat sini value dia is 100%. Okay, so sini semua dah 100% dah. Okay, sini semua 100%. Dekat sini mungkin 80%, kat sini 70, 60, 50, 40, 30%. So korang nampak tak apa beza dia kalau kata kita pakai controller yang progresif macam ni. Dekat 4000 RPM, kita boleh command untuk 76% fuel pump punya duty cycle, and bila dah cecah 7000 RPM baru 100%. Sebabnya methanol yang kita perlukan pada 7000 RPM dengan pada katalah separuh 3500 RPM 3500 separuh RPM daripada 7000. So obviously dekat 3000 ni, 3500 ni kita perlukan separuh je methanol. But if kita guna controller yang stage 2 atau stage 3, kita tak boleh buat benda tu. So apa jadi? Dekat low RPM kita akan inject terlampau banyak methanol, kita boleh cause misfire. Sebab bila ada banyak methanol and air dekat dalam kita punya combustion chamber, kita perlukan spark ignition system yang kuat untuk create spark tu lah. Kalau tak ada, spark tu akan blow out dan kita kena masalah misfire. Tapi kalau kita guna progressive controller macam ni, kita boleh set by RPM, okay? By RPM and by kita punya boost. So lagi tinggi boost, lagi tinggi RPM, lagi banyak kita inject, compare dengan progressive controller yang kita boleh control by boost sahaja. Kita juga ada AFR meter dekat sini. So yang ini is AEM wideband failsafe lah. Jadi wideband failsafe ni kenapa kita pilih over standard gauge, because AEM failsafe ni kita boleh set berapa maximum and also minimum limit untuk AFR pada setiap RPM. So apa yang saya dah configure dekat failsafe ni is that bila AFR tu terlebih lean, okay, apa dia akan buat is that dia akan cut off kita punya boost menggunakan relay. So saya akan tunjukkan software yang datang dengan AEM failsafe ni, and also macam mana cara kita cut boost tu lah. So ini kita punya sensor untuk AEM failsafe. Okay guys, so yang ni kita punya AEM wideband failsafe punya software. So kita tengok, kita boleh set, let's say if kalau kata boost ni kosong, 0 bar boost, berapa dia punya maximum AFR and also berapa minimum AFR dia. Kalau kata boost 0.9 bar, berapa maximum and minimum AFR dia. So let's say if kata kita set 0.9 bar, tiba-tiba AFR kita terlebih daripada 12.5 lah kat sini, dia akan trigger kita punya failsafe. So dia akan cut kita punya boost. So kita boleh set lah sampailah ke berapa bar yang kita nak, 2.1 bar ke, 2.4 bar ke. Jadi kereta kita akan selamat. Let's say if ada masalah dengan fuel pump ke, ada masalah dengan kita punya injector ke, ada fuel starvation ke, kita punya engine akan selamat. Sebab bila dia cut boost, kita akan back to standard wastegate spring pressure lah. Jadi untuk sesiapa yang target high horsepower ni, better pakai spring wastegate yang lembut
and kita control by dual port lah. That means kita pakai port atas dengan port bawah by using 4 port boost solenoid. Okay, so ramai yang tanya apa beza antara 3 port dengan 4 port boost solenoid. Okay, yang ni kat tangan kita ada 3 port boost solenoid. So kita nampak dia ada 1, 2, 3 port. Usually nombor 3 ni adalah daripada kita punya intercooler pipe masuk ke sini, and port nombor 2 akan pergi ke kita punya wastegate lah ataupun actuator. Berbeza dengan 4 port boost solenoid. So ni adalah 4 port, ni adalah 3 port. So nampak tak? Yang 4 port ni kita ada 4 port. Port 1, port 2, port 3, port nombor 4. Jadi yang satu ni kita ada inlet. Okey, inlet ni is daripada boost source kita lah. Kita ambil daripada kita punya tebor. Macam tebor kita ada satu boost source kat sini. Ataupun kalau tebor tak ada boost source, kita boleh ambil daripada upper intercooler pipe. And then yang atas ni akan pergi kepada kita punya actuator, and yang bawah ni pun pergi ke actuator. Sebabkan tebor ni kita pakai 2 port actuator, so kita boleh pairkan dengan 4 port boost solenoid. Sebab normally actuator dia ada top port sahaja, dia ada top port. Tapi yang ni kita ada bottom and top port. Tapi kalau kata wastegate aftermarket, memang usually semuanya ada top and bottom port lah. Dekat sini kita ada shadow phantom controller. So yang dekat atas is untuk kita baca SST temperature, dekat bawah tu is untuk kita baca oil temperature lah. Kenapa kita pakai fan controller ni? Sebab kita ada kipas untuk kita punya oil cooler, and kita ada kipas untuk kita punya gearbox cooler. So kipas ni dia akan activated at certain preset temperature, sebab kita boleh set dekat sini. Kalau kita tekan fan, so ni 80, maksudnya 80 dia akan start jalan lah. Tapi kita boleh set nak 82 ke, 84 ke, 86 ke, depends on kita punya preference. So kita boleh set untuk oil cooler punya fan, and also SST cooler punya fan asing-asing. So itulah kegunaan shadow phantom ni, and saya akan tunjukkan kat mana kita pasang kipas dan juga sensor tu. Ni kita punya oil cooler. Oil cooler ni 30 row. Sebabkan kita dah pakai tebor yang besar and kita produce horsepower yang tinggi, jadi oil cooling adalah something yang sangat penting lah. Jadi oil cooler ni 30 row. Ni shroud kita, tapi shroud ni belum siap lagi. On the way nak siap lah. Kenapa kita buat shroud? Sebab kita nak create high pressure zone dekat depan ni, so that angin yang lalu akan force through the through the fin, instead of dia just turun ke bawah ataupun airflow tu naik ke atas. Jadi bila kita dah buat macam penutup dekat sini, kita panggil sebagai ducting ataupun shroud. So benda ni akan create high pressure kat depan and low pressure dekat belakang. So angin tu akan masuk melalui fin ni instead of atas atau bawah lah. Jadi kat dalam tadi kita ada phantom controller. So phantom controller tu akan control kipas dekat belakang ni. Kita ada 4 kipas. Kita boleh tengok kat sini. Kita ada 4 kipas. Okey. Nampak tak? So ni ada 4 kipas lah. And kipas ni is controlled by kita punya phantom controller dekat dalam. Okey, controller yang lagi satu tadi control kipas untuk kita punya SST cooler. So ni SST cooler kita dah upgrade pakai 25 row, and kita ada 2 kipas lah dekat belakang ni. So kalau kata kita ada high load, low speed condition, contoh macam kita panjat genting ke ataupun panjat bukit ke, so kita tak cukup airflow tau. That's why kita perlukan kipas yang cukup untuk oil cooler dekat sebelah sana tadi, and also untuk SST cooler. So phantom controller tu akan control 2 kipas yang ada dekat belakang ni. Phantom controller untuk kita punya SST tu, ini adalah sensor dia. Okay, kita tebuk directly kat gearbox lah, sebab sini dalam ni kosong. Jadi kita buat thread 18 MPT and kita keluarkan soket. Basically reading kita ambil daripada sini, and this is what controls the fan lah. Yang ni meter boost lah. So ni semua orang tahu meter boost. Kita nak tengok sama ada kereta ni ada masalah dengan boost ataupun tak. So let's say kalau kata kita dah set 2 bar dan suddenly dia pergi 2.2, then obviously something is wrong. Ataupun kalau kita set 2 bar dia jadi 1.5 je tiba-tiba, pun something wrong. So kita boleh check, and sangat pentinglah boost meter ni untuk kat kereta turbo, sebab
Kalau kata ada bocor antara tebor dengan wastegate, biasanya akan ada spike lah. Dekat sini kita ada plex knock monitor. So plex knock monitor ni is untuk kita monitor individual silinder punya knock. Sebab kereta ni kalau kata kita tune, dia ada knock sum sahaja. That means dia calculate of a total of 4 silinder, dia jadikan satu knock sum. Tapi dekat sini kita boleh tengok per silinder punya knock. So that means kita tahu silinder 1 ke, 2 ke, 3 ke, 4 yang knocking. And bila kita tahu, so kita boleh diagnose sama ada injector tu ada masalah, ataupun fueling untuk certain silinder tu tak cukup, ataupun methanol injector kita tak cukup. Kita boleh tengok melalui knock dekat sini. Yang sini ni kita ada water temp. Yang ni semua orang pun tahu untuk kita monitor coolant temperature. Yang kat bawah ni kita ada oil press lah untuk kita monitor engine oil pressure. Sebab usually lah kalau kata engine ni dah nak bermasalah, ataupun oil pump tu ada masalah, then kita punya oil press akan jadi rendah lah. Ataupun kalau kata ada something clog up dekat oil gallery, obviously dia akan shoot up naik lebih daripada yang sepatutnya. So it's a good idea untuk ada oil press punya gauge, so kita tahulah berapa oil press yang kita ada. Dekat sini kita ada P2 shift light. So P2 shift light ni, actually kereta ni is automatic twin clutch SST, tapi kita still lagi pakai shift light sebab kalau kata in manual mode, kita nak race kan, kita nak masuk sepang ke, kita toge ke, kita nak tahu bila kita nak upshift. So basically kereta ni maximum rev is 9000 rpm. So kita setkan dia punya shift light ni dekat 8800 macam tu, so kita tak miss gear lah. Dekat sini kita ada Tian EDFC controller. So EDFC controller ni dia actually dia control kita punya damping adjustable absorber kita real time based on G-force. So kita pun ada buat satu special sikit kat sini. Yang ni switch untuk sama ada kita lembutkan ataupun keraskan damping. So tak payahlah kita nak penat-penat adjust dekat sini kan. So bila kita on switch ni, kita boleh pilih sama ada nak programkan, sama ada bila kita on dia akan jadi keras ataupun jadi lembut. So ni bila kita on, and bila kita off, kita tengok nombor dia berubah. Okay, nampak tak? Ni kita off, yang ni kita on, yang ni kita off. So basically kalau kita on dia akan jadi keras, and bila kita off dia akan jadi lembut lah. Dekat sini ni kita ada TPMS sensor. So kenapa kita ada TPMS sensor? Sebab andai kata kalau kata tayar kita bocor ke ataupun kurang angin ke, kita boleh tahu sebelum tayar kita rosak lah. Sebab obviously kalau kereta yang high horsepower macam ni, kita tak akan pakai tayar yang murah. Jadi kalau kata angin tak cukup, memang kopak lah poket cerita dia kan. Nak kena keluar duit beli tayar baru apa semua. So it's a good investment lah untuk pasang TPMS sensor. So ramai tanya kat mana kita punya cigarette lighter socket, sebab kat sini kita dah pakai. Supposedly ni ada cigarette punya socket kan untuk pasang charger. So kita dah pasang benda ni fix kat sini. Jadi untuk replace dia, kita letak satu lagi dekat sini. So sini ada lagi satu charging port untuk kita cucuk apa-apa charger lah, charger ke apa ke, untuk kita pakai DC 12 volt source. Dekat sini kita ada charging port fast charger, ada dua USB dekat sini. So senanglah kita nak charge handphone ke apa, boleh just directly cucuk sini, ataupun nak pakai fast charger yang super fast charging macam original Samsung punya, kita boleh cucuk dekat sini. So kereta ni pun kita pasang sound system sebab bosan lah kan kereta laju-laju tapi tak ada sound system. So kita ada 7 band equalizer and also Kenwood player lah. Yang ni old school tapi yalah, nampak kemas lah orang kata dengan kereta ni. Dia pun tak terlampau silau. So bagi saya just nice lah untuk ada player ni. Jadi inilah sedikit sebanyak perkongsian yang saya dapat kongsikan pada hari ini. And kita akan jumpa dekat episod-episod seterusnya. Saya akan explain tentang macam mana kita nak pilih fuel pump yang betul, macam mana kita nak pilih injector yang betul, macam mana kita nak pilih turbo yang betul, cara pemasangan enjin yang betul. Kita akan ceritakan pada episod-episod yang seterusnya lah. So mungkin video rebuild kereta ni akan ada episod 2, 3, 4 dan 5. So kalau kata korang minat nak lebih tahu tentang proses macam mana kita nak buat race car ataupun kita buat kereta yang high horsepower, reliable, daily driven punya setup,
korang boleh follow lah video-video yang akan datang. So harap sedikit sebanyak perkongsian daripada saya hari ini dapat buka minda korang supaya korang nampak actually tak senang sebenarnya kita nak buat setup yang high horsepower tapi reliable. So kalau korang rasa video ni bermanfaat untuk korang, korang boleh share video ni supaya kawan-kawan korang yang lain pun boleh tengok. And jangan lupa subscribe untuk dapat notification episod-episod yang seterusnya. And kalau ada sebarang soalan boleh tinggalkan dekat ruangan komen di bawah lah. Terima kasih.